हेलौ लोगोफोर आंनि मोनसे गोदान भिडिअ नोंथांमोनखौ बरनाय जालायबाय आसा खालामो आंनि भिडिअखौ नोंथांमोना जोबजासिम नायगोन होनना आरो भिडिअखौ नायनानै मोजां मोनोब्ला लाइक कमेन्ट खालामना होबानो जाबाय ओइ जादैले माबा हानदो मुदुमफुल हानदो मुदुमफुल आयो खाना मोनहादो एफा फिसा फिसाखौलाय मानो हानखो हो फिसा फिसाखौ मानो खाखो गिदिरै किस दं हा दै गोलैगोन दा बेखौलाय मानो दांलायखो हाथायाव लाङोनो गाबोन आइया माने बेखायनो हाननो होदो हांसो फिसायानो गोजांनानै थैजोब्बायनो माबाल'सै माबाना 6थाल'सै हांसो फिसाखौ नुना बोरै जादो ओइ नों नांगौ जाहैबाय इखो हा ओइ मामि नोलाय हांसो फिसाखौ नांगौमोन नैनो बिराद मोजां मोनो हांसो फिसा जै मोनबा हमना सिफ्लेजोबखायो ओमफ्राय दुस्ट नोंहाबो मा हो नोंहाबो मालाय ओइ मा जालायखो मा देखि मा जालायखो जाना बिराद बुरजा आलासिफोर फैदो आरोना गाब्लाबो मा जाखो आया सना लाखि बिदिनो जाबाय गाबनाया हांसो नुना सिरि गानो गेलेबाय थानाय सियाराव नांजादो ओमफ्राय गाबबायला जाबाय दाबो गाबगायाखै गाबनायानो खोना बेखौ लाबाथाय दा आखाइया बौलाजोबगोन बोरा नेरसो ओइ सना मामे मिनिसो ओंखारदो दै इयो गाबलाबाय दं आरो इयो मिनलाय गथ' ओइलाय मिनिबाय मिनलाय दसेनोबो मिनिबाय जाबाय गाबनायानो ha मा जाफैखो जादैलालाय oh my god
Ayo di mana? Ada naik dulu. Babe mami, babe ya. Aduh. Sama pada. Babe na. Apa nih udah disapun tuh? Nah. Saat ini juga. Masih gusu rawon kele. Serem deh, babe ya, bu, bapak bu, gaji. Nih, asal sih sana. Teo. Gugun jain tuh. Tobra gugun jain ni. Gugun aja bangga jangan bapak ibu kamu nih. Tola gugun jain ni. Kita jadi balung tuh apa? Ya. Pandu beres ya, kuang. Aduh. Aku senang. Aduh. Lekki ju. Aduh. Siapa bodoh sih? Ayo. Tahu kata itu kan tadi. Ayo. Hamana. Hai gara siapa bodoh sebab. Hamana ini jet seketenan ini. Mami ya perang dan mami ya. Tahu jika hamana ini. Mami yang kata sih. Hamana. Hama tuh. Berarti sebenarnya sih bang. Oka ada. Mami. Aku mana dah senang ni sih. Bapa aku sebut nama. Nana ke? Bima aku. Dia mana deh? Dia mana bapa? Bapa aku punya no kau bapa Bima aku punya ni. Bima aku kudu bela dia mana deh? Uman mami. Uman mau dah bra? Nih, kenapa matang? Dia uman lah. Nih, kenapa matang? Sana. Oh. Mami, uman. Oh, uman. Uman. Mana ke? Aisyah nanti arba uman boleh? Dia uman boleh? Dia uman boleh? Hai, ini berapa uman dah? Dia uman. Tadi ni bedi leh. Tadi uman ni bedi rekam sedih. Mami, leki. Sana. Tadi ni bedi uman deh. Dia kurang. Tempat Okhana ni makalam ni mama ni jira bu tangno ya bire bu ya mana bu ya ampai dah sa pudung dang pa pore na gide salang ne ikone leng sabla banci jira bu tangno bu ken gar no rungla berja bu kontai kan sengani no nai baik ya yung tano dulu aja. Waduh kipsnya mah bakal na, unpur udah na ngezab mah zenjaba, gidir gelalugan malai perni baidi. Siapa tentang ro? ये रहा चाय ग्लोब हो रहा है यहाँ पर मैं पापड़ एवबाई करेगा और ये है पापड़ इसको हम एवबाई करेगा अभी सापात देगा और संकरी देगा हम संकरी के चाय पिएगा हम